البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Kita masuk ke yaitu bab yang ke-17. Qala al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Babun idza dzakara fil masjidi annahu junubun yakhruju kamahu wala yatayammam. Apabila seseorang itu ingat di dalam masjid bahwasanya dia masih dalam keadaan junub, dia wajib keluar sebagaimana keadaannya dan dia tidak boleh bertayamum. Ini menunjukkan apa? Wajibnya orang apabila dia masuk masjid ingin sholat, tahu-tahu dia ingat dia belum mandi janabah padahal dia habis junub, maka dia wajib keluar dengan segera dan tidak melakukan tayamum. Ini bantahan kepada sebagian fuqaha yang mengatakan dalam situasi seperti ini sudah iqamat, maka cukup dia tayamum saja. Yang betul segera keluar. Karena apa? Syarat sah sholat belum terpenuhi, yaitu kesucian, suci dari hadas akbar. Sementara dia masih mampu untuk mandi. Adapun kalau tidak mampu, ini pembahasannya lain nanti dalam kitab tayammum. Tapi ini masih mampu untuk mandi secepatnya. Tayyib. Qala al-Imam Al-Bukhari rahimahullah al-haditsul khamis wa sab'un ba'dal mi'atain 275. Haddatsana Abdullah bin Muhammad qala haddatsana Utsman bin Umar qala akhbarana Yunus an Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah qala uqimatis shalah. Salat sudah diiqamatkan, bukan sekedar azan, bahkan sudah iqamat. Wa uddilatis sufufi qiyaman, dan saf-saf telah diluruskan dalam keadaan berdiri, bukan orang masih duduk tapi sudah berdiri. Fa kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar menemui kami. Falamma qama fi musalla, tatkala beliau berdiri di tempat sholatnya, zakara annahu junub, teringatlah beliau bahwasanya beliau masih junub. Faqala lana, maka beliau bersabda kepada kami, maka nakum, tetaplah di tempat kalian. Summa raja'a faghtasal, kemudian beliau kembali apa dari posisi itu untuk keluar dari masjid. Setelah itu beliau mandi. Summa kharaja ilaina, setelah itu beliau keluar menemui kami. Wa ra'suhu yaqtur, dalam keadaan rambut kepala beliau itu atau mungkin kepala beliau meneteskan air. Fakabbara fa shallaina ma'ah, kemudian beliau bertakbir, maka kami sholat bersama Nabi. Taba'ahu Abdul A'la. Tayyib. Ada mutaba'ah dari sanad yang pertama dari Abdul A'la an Ma'mar an Zuhri wa rawahul Auza'i an Zuhri. Tayyib. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari salah satu guru tertua beliau, Abdullah bin Muhammad. Beliau adalah Abu Ja'far Al-Ju'fi Al-Musnadi Al-Bukhari. Termasuk yang pertama kali mengarang kitab Musnad di belakang Sungai Jaihun. Dan beliau yang terkenal sangat perhatian dalam masalah menulis ilmu, sampai tatkala di majelis itu beliau tahu-tahu pennya habis, maka beliau bukan minta-minta ke orang, tetapi beliau mengatakan, siapa mau memberikan pennya pada saya dan saya akan membayar 1 dinar duit emas, Masya Allah, mungkin 1.000 ringgit kalau sekarang tuh. Tapi demi ilmu beliau rela keluar duit sebanyak itu. Karena kalau tunggu pergi ke first touch atau ke kedai buku, ini lambat lagi, belum tentu gurunya nanti mau mengulang ilmu yang disampaikan, hadis-hadis dan rawi-rawinya. Maka beliau ingin segera. Maka tatkala beliau memang sangat memuliakan ilmu, maka beliau dimuliakan oleh Allah. Muridnya itu ribuan, bahkan termasuk jin-jin juga ikut belajar. Disebutkan di dalam biografinya itu banyak sekali jin yang hadir. Terkadang jinnya lebih banyak daripada manusianya. Beliau memiliki ilmu yang bermanfaat dan amal jariyah dari sisi ilmu. Ini adalah Abdullah bin Muhammad Al-Musnadi. Tayyib. Qal haddatsana Utsman bin Umar. Beliau adalah Abu Muhammad Utsman bin Umar.
Tayyib. Dikatakan beliau asalnya juga dari Bukhara, tapi kemudian beliau pindah ke Basrah. Sikotun sabit. Qala hatta akhbarana Yunus ani Zuhri. Yunus kalau dari Zuhri berarti siapa? Dia adalah Yunus bin Yazid al-Aili, Abu Yazid. Dikatakan apa? Min asbatin nas fi Zuhri kitabah. Bukunya termasuk buku yang terbaik. Tayyib. Zuhri ma'ruf, beliau adalah Abu Bakar Muhammad ibnu Muslim ibnu Ubaidillah bin Abdullah bin Syihab az-Zuhri al-Madani summa asy-Syami, imamun bila mudafa'ah. Beliau adalah asbatun nas fi Urwah ibnu Zubair, juga apa? Min asbatin nas fi Anas bin Malik. An Abi Salamah bin Abdurrahman bin Auf, anak sahabat. Sikhatun faqih Madani, imam. An Abi Hurairah, Abdurrahman ibnu Sakhar ad-Dausi al-Yamani summal Madani, gubernur Madinah beliau di masa pemerintahan Abdul Malik bin Marwan. Belajar ke Rasulullah hanya sekitar 4 tahun, tapi apa? Kemudian jadi perawi yang paling banyak hadisnya. Ini barokah dari Allah Ta'ala. Jadi nggak ada istilah ini senior itu junior, bukan begitu. Yang penting lihat siapa yang terbukti paling baik amalannya dan paling bagus hafalannya dan periwayatannya serta ya konsekuensinya dan sebagainya, bukan sekedar junior senior. Tayyib. Abu Hurairah bercerita, uqimatis shalah. Suatu ketika salat itu telah diiqamatkan. Wa udilatis sufuf, saf-saf sudah dirapikan. Qiyaman, dalam keadaan berdiri. Kata Al-Hafidz, sudah menjadi kebiasaan Nabi, beliau tidak akan bertakbir sehingga saf itu dirapikan. Ini tanggung jawab seorang imam untuk melihat apakah safnya sudah rapi betul atau belum, atau masih ada kemungkinan setan itu masuk di sela-sela kaki di antara 2 orang karena tidak dirapatkan di antara 2 orang. Nah, itu tugasnya si imam. Nah, sekarang dijelaskan keadaan sudah sangat sempit, sudah iqamat dan juga apa? Shaf sudah dibariskan, tinggal takbir saja. Fa kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian Rasulullah keluar menemui kami. Ini menunjukkan semangat sahabat untuk segera merapikan shaf, walaupun biasanya imam akan memberikan nasihat. Aqimus sufuf, tarasu misalkan. Tayyib sawu sufufakum. Tapi para sahabat sebelum Rasulullah memerintahkan pun mereka sudah segera berusaha untuk berbaris dengan rapi. Ini semangat sahabat untuk segera menjalankan syariat. Nah, tatkala Rasulullah sudah keluar, barisan sudah rapi itu. Tapi falamma qama fi musalla, tatkala beliau berdiri di tempat sholatnya sebagai imam, zakara annahu junub. Teringatlah beliau bahwasanya beliau itu junub. Boleh jadi beliau sedang sibuk sehingga menunda mandinya. Mungkin sudah bersih-bersih dan wudhu tapi belum sampai mandi karena banyak urusan. Tahu-tahu sudah ada adzan dan iqamat, beliau keluar dari rumahnya itu. Ternyata beliau baru ingat, ini saya junub. Faqala lana makanakum, beliau mengatakan kepada kami makanakum, pakai mansub. Takdirnya apa? Kata Al-Hafidz, apa itu? Ilzamu makanakum, tetaplah kalian di tempat kalian. Ini disyariatkan untuk apa? Imam makmum itu menunggu imam. Tatkala imamnya memberitahu ada udzur, ini saya walaupun nggak perlu terang-terangan mengatakan saya belum mandi. Tapi cukup imam suruh kalian tetap di sini, saya keluar sebentar, ada keperluan. Bukan keluar sebentar untuk pergi ke 7-Eleven, bukan, jauh sangat. Tapi sekitar mandi secepatnya karena belum mandi. Summa raja'a faghtasal. Kemudian Rasulullah kembali ke rumah beliau. Memang rumahnya dekat saja dari situ. Kalau rumahnya jauh, langsung masuk ke kamar mandi yang ada di masjid. Alhamdulillah, rata-rata masjid sudah punya kamar mandi sendiri-sendiri di samping. Faghtasal. Kemudian beliau mandi. Ya, inilah yang menjadi sisi pendalilan, bukan tayamum, tetapi segera mandi. Ini menunjukkan bahwasanya keadaan sudah iqamat dan bahkan shaf sudah rapi, sudah kemas. Ini tidak membatalkan kewajiban untuk mandi janabah, bukan sekedar tayamum. Tidak seperti ijtihadnya sebagian fuqaha. Ini menunjukkan walaupun mereka mujtahid, kalau menyelisihi dalil maka itu keliru. Mereka bukan orang yang maksum. Ini bantahan Imam Bukhari terhadap sebagian fuqaha yang sebelum beliau.
Summa kharaja ilaina, kemudian beliau keluar menemui kami, wa ra'suhu yaqtur, wa punya wahaliyah, dalam keadaan kepala beliau meneteskan air. Bersegera sampai apa? Masih basah-basah. Tapi ya secukupnya, jangan basah kuyup, nanti masjidnya basah juga. Fakabbar, maka beliau pun bertakbir. Fasallaina ma'ah, maka kami sholat bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Thayyib. Kemudian dikatakan di sini taba'ahu Abdul A'la an Ma'mar an Zuhri. Disebutkan oleh Al-Karmani rahimahullah, tujuan mutaba'ah di sini adalah litaqwiyah, untuk menguatkan. Walaupun sanad pertama sendiri sudah cukup, tetapi Imam Bukhari betul-betul ingin menguatkan. Kita tahu di setiap zaman itu musuh-musuh sunnah akan selalu berusaha membuat keraguan. Maka sejak awal Imam Bukhari sudah menunjukkan ini sanadnya bukan hanya satu, bahkan ada dua, bahkan nanti akan ada tambahan lagi dan sebagainya. Penguatnya ada dua atau bahkan lebih. Di sini taba'ahu Abdul A'la an Ma'mar ini diriwayatkan oleh apa? Oleh Imam Ahmad di dalam Musnad beliau, kata Al-Hafidz Ibnu Hajar. Thayyib. Abdul A'la di sini beliau adalah Abu Muhammad Abdul A'la bin Abdul A'la Al-Basri. Thayyib, beliau siqah. Kemudian Ma'mar Ibnu Rashid Abu Urwah Al-Basri summal Yamani, termasuk apa? Sabtun fi Zuhri. Az-Zuhri tadi itu. Wa rawahul Auza'i ani Zuhri. Auza'i di sini ini hadis yang kedua, sanad penguat yang kedua ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nanti akan kita lewati itu insyaallah, tapi agak jauh pembahasannya. Tayyib. Auza'i ma'ruf beliau adalah Abu Amr Abdurrahman bin Amr Al-Auza'i Al-Bairuti dari Beirut. Beliau meninggal dunia pada waktu sedang ribat, sedang berjaga di sempadan jihad fisabilillah. Tayyib. Imam Ahlus Syam. Ani Zuhri, Az-Zuhri yang tadi itu. Tayyib. Ilahuna wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan.